Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding pigunaman tamu pung misterios, ila ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pamayuli na banua ding anghel kang Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ning malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ban ming apangaintuliran ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing blas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming daptan ing kalamnan da, lalu ming akamtan ing anggang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Marriage fund. Go na ba? Saglit lang. Miyabe-abe kaming manalangin. Miyabe-abe yan, miyabe-abe keng manalangin. Kabit ne pa itang kay mi ne, itang page mi ne, Lector 1 ne. 118. Kakayap ne kanyan. Lai. Lai, ika na rugu mangable. Sis, kasi makabuklat. Ita rin titis ku. Sis, makabuklat yang butones. Kekatamu la pung iyabe karing kekatang panalangin ding magsandiang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Anjo Cadiang, amanuk nang Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Lovely Marie Adlaw, amanuk nang Carmen, Cebu, a makatakdang kasal king September 23, 2023, a maganap king Saint Augustine of Hippo Parish, Cebu. Mr. Mervin Galang, amanuk nang Lagundi, Mexico, Pampanga, at Miss Nika Katrina Mangulabnan, amanuk nang Summerfield Homes, Mexico, Pampanga, Makatakdang kasal king September 9, 2023, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Wilbert Canong, a manuknangan Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Chris Laksamana, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, a makatakdang kasal king September 29, 2023, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Reynante Kabutahe, a manuknangan Tierra Vista, Mexico, Pampanga, at Miss Riel Guevara, a manuknangan Tierra Vista, Mexico, Pampanga, a makatakdang kasal king September 26, 2023, a maganap king Saint Ignatius of Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamakitagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesang bitla, sukat ta pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala naman pu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Gloria Matic, Pina Mercado Sambal, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Miss Corazon Nicdao, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, K&K Mart, Doktora Victoria May Gigante, Nympha Puno kambe da ring karelang familia. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Cornelio Uncad, John Edward Datu. Para king aldo dang kebaitan di Minerva Flores, John Darrell Valencia, Arlene Cortez. Para king complete healing nang Mylene Lopez. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad taung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da ri Loreta, Eugenia Fatima Can, Carmelita David, Delencio Laksamana para karing karelang death anniversary. Luz Viminda Sembrano, Fidel Katakutan para king karelang second death anniversary. Aurea para king kayang 19th death anniversary. Antimurin ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edley, Jose, Aguinaldo, Lucia, Alona, Teresita, Nasing, Jesus Eden, Jose Elmo, Cayetana, Eugenio, Virginia, Jesus, Francisca, Bernanda, Victoriano, Carlito, Elita, Pablito, Francisco, Reynaldo, Jose Senior, Vangie, Deli, Jun, Marshall, Emerenciana, Jaime Senior, Carmelita, Leonardo, Hodges, Anthony, Luming, Juniel, Arnaldo, Brigida, Emerenciana, Maria Concepcion, Amado, Severina, Ernesto, Florencia, Mercedes, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Anting metung a pamilya, talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, king ka-21 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Damdaman ta king Ebanghelyo, ing Ginu, ibie na la ding susi kang Pedro, tanda ning maragul nang kapanaligan at tiwala keya. Itamu man, pagkaluban na katamung susi, uli ning tiwala na kekatamu, ban ibuklat ing kayapan at ganaka karing aliwa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at patawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ita ngan pu. Ginu, pakaluluan mu kami. E ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami. E mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami. E mi lagi namit matampa ing kekang lelangan. Pan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, ing sablang katutuan ibat keka, at bukud mung ika ing magdalang pamisan metung a pusu. Ipagkalub mu sa king kekang balayan ing tulang makaramdam king kekang amanu, at ing kau king kekang pangayatsu, migit king bie mismu. Mananu na sanang ing sablang makayagum, makagyam kaniting magbayung yatu, magsilbi mung tumayid kekami king kapayapan ning kekang kayarian a e na babie niting yatu. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginung mayupaya kang Sebna, ing talapangasiwa king pibale-bale ning ari. Ilako ra ka king katungkulan at ibaba ra ka king matas mung puestu. Potang iti mapalyari na, payaus ke ing kanakung talasuyu i Eliakim a anak nang Hilkia. Pasulud ke keya ing unipormi mu at ing sinturon mu, at ilipat ku keya ing sablang upayang sadyang atyu keka. Mangari ya kanitang anting pengari karing memalen ning Jerusalem at Juda. Itumpak ku la king pago na ring susi ning pibale-bale ning palipi nang David. Ing ibuklat na alang makasara, at ing keyang isara alang makabuklat. Ipilmi ke king lugal na anting metung a tulus, iya ing maging panibatan na ning dangalan para king mabilug nang pamilya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing templu mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. Uling pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. Atyu ka king kakatas-katasan, ding pakumbaba keka no mang ingatan, at keka e la makasalikut ding palalu. Tuparan mu sablang pangaku mu, ing alang kupas a lugud mu. O Ginu, alang kayangganan ing bage pigmulan mu, keka mu namang iganap. Ginu, alang kupas ing lugud mu, e mu paimburisan ing dapat ding gamat mu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. E mu ataruk-taruk ing pibandian ning Dios, anti mu rin ing keyang kabiasnan ampon beluan. Ninu ing makasalugsug king keyang kayatulan? Ninu mo ing makatalastas king keyang pamamaralan? Anti mo ing sasabian ning kasulatan, ninu ing makibalu king isipan ning Ginu? Ninu ing makaibie kausukan keya? Ninu na mo ing atin nang aibie nanuman keya, ba nang pangaintuliran ing mabayaranan? Uling ya ing linalang king sabla-sabla, at ing sabla atyu ngan ngeni king uli na at para keya. King Dios ing kaligayan angga na king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ya i Jesus banda king balen ning Cesarea de Felipe, kitang na karing keyang alagad, agpang king sasabian da ring tau, ninu kanu ing Anak ning Tau? Mekibat la, ding aliwa sasabian da king ya i Juan Bautista. Ding aliwa sasabian da king ya i Elias. At atin namang sasabing ya ing propeta Jeremias o metung ya karing propeta. O ikayu, nganang kinutang karela, ninu aku? Mekibat ya i Simon Pedro, ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie. Nganang Jesus keya, Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau nune kang Ibpa kung atsu banua. Ya mismu ing pepabalu kanita keka. At aku sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo niting batu italakad ke ing iglesia ku, at ding pasbul ning impiernu e re sambutan. Binie ku la keka reting susi ning kayarian ning banua. Nanu mang e mu ipaintulut keti king yatu e mu naman mipaintulut karin banua. Nanu man ing paintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Kaybat na nita, penabilinan na lang maigpit ding keyang alagad king e ra panyabian kaninu man king ya ing Kristo. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Nung mung alimbawa, ikayu ngening sinimba, kumpletu kayu, buung pamilya. Buri sabian, alang mitagan king bale, ne pu. Deng katubale mu, abe-abe kayung sinimba ngeni. Nang gawan mu keng bale? Very good. Siyempre, isusi me, ne pu. Kaybat ing susi, lakwan me keng kilob. Ay, ali me. Nang gawan mu, dalan me. At pakaingat, ingatan me. Nung atin kang kayabe, alimbawa, ing bunsu mu, 5 years old ya, kaya me patalan ing susi? Kaya me patalan? Ali me, ne. Siyempre, ketang mas responsable, anya pin ing kay, mipapangutang kayu, "Oy, atsu keka ing susi, ha? Pota, kawani ka kekami," nga mung sumabi. Pakaingatan me ing susi ngayan. Metung kareng pakaingat-ingatan tamung dadalan, yapin deng susi. Limbawa, atin kang bayung Land Cruiser. 6 million, ne pu. Kamal na, ne pu. Kaybat dintang ya ing kumpare mu. "Pare," ngana, "para mu man aku susi ning kotse mu," ngana. E ne biasa magmaneho. Ibie mi ya? Nung yan, dita kalime ne pu, nung yan pang biasa yang magmaneho, Diyos ko, 6 million ya, panwala me kaya. Alime. Kanita pung minuna, e ku balu nung ngeni atin pang makanyan, atin pa pung tukador deng babai. Aparador, ne pu. Ketang minuna kasi reng aparador ampong tukador, de susi la ngan de, ne pu. Agaganaka ke itang apu ku, itang susi na, makakabit ya pu ketang pekamaragul a perdibli. Balu yu reta? Kaybat kanita, nung nukarin ya, nanu man ing susulud na, duster ya, makaperdibli ya keni. Potang maka-blouse ya, makaperdibli ya naman. Maka-t-shirt ya, makaperdibli ya naman. At ya pang aus kanini, e man susi e. Nang minuna reng aus da reng matua, sulut, ngara. Ikit ke ing kanaku sulut, ngana kekami, ne pu. Potang mawala ne keng panimanman, agad na neng pantunan. Only to find out, anyang mawala ne rugu bie, akit mi detang pekamatua na pang alahas. Atsu la ngan pu karin, ne? E gana-ganang dokumentu na. Magumpisang birth certificate, ne pu, atsu la ngan pu karin. Deng pekaimportante, pati na retang dibut nang kualta, atsu la naman pu karin. Nya pin pakaingat-ingatan ne, ne buring mamako kaya, ing sulut na o ing susi na. Ngeni kasi bayu no ren, ne pu. Nanu ing kekatang gagamiten ngeni? Safety deposit box. Pero anyang minuna, ya naman yan, kaha de yero, nga tamu, ne pu. Deng susi, pakaingat-ingatan tala at pakasinup tala, ne pu. Kaninu me ibie ing susi? Keng taung, atsu ko keyan? Na? Bie me keng taung, very good. Bie me mu ketang taung pagkatiwalan mu. E me bie ing susi keng numan agyang rinu. Nune ibie me mu ketang panwalan mu. Anya pin e wari atin tang amanu, ipaniwala me ing susi kaya. Ipagkatiwala ang susi sa kanya. You entrust the keys to this person. Makanyan ya mu waring milyari kening ebanghelyu. Ing Ginung Jesus, pigkalub ne ing susi kang Pedro. Ngana, nanu mang ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Ing e mu ipaintulut keti king yatu, karin man banua e mipaintulut, ngana. Pero ing kutang, kabud na na la binie reng susi? Ali, atin pang milyari bayu ne pu binie ing susi. Nanu ita? Ikwa ne patiwala ing Apung Ginu. Bakit? Kasi Ginu, kitang na kekatamu ngeni king ebanghelyu, agpang karing tau ngana, ninu kanu ing Anak ning Tau? Mialiwa la pu pakibat, ngara detang aliwa ngana San Juan Bautista. Deng aliwa naman sabian da king kay Elias. Deng aliwa i Jeremias o metung kareng propeta. Tsaka no inarapan ding keyang alagad. O ikayu. Ikayu kayabe ku. Ikayu a kaluguran ku. Ikayung barkada ku. Ikayung abe ku aldo bengi. Dapat balu yu ku. Ninu aku, ngana. At pekibat na pung Simon Pedro, ika ing Kristo, ika ing Anak ning Dios a mabie. At tinud ya. Aus tamu pu kanini the confession of Peter. The confession of Peter is the confession of faith. Metung yang pamipasyag king maragul nang kasalpantayanan king Apung Ginu. Anya pin keni pigkatiwala na la ning Ginu ding susi kang Pedro. Uli na nitang atin na lang malalam a ugnayan a relasyun at ing tiwala atyu na karela. Nyang kutang nang ninu aku, ngana. Kaluguran kung kapatad, napun pu migkumpil tamu. More than 400 pupils la reng mekumpil. During the first day of their catechetical class kanu, ngabang mag-aral la, kitnan na reng katekista reng anak. Kilala ye ing parish priest tamu? Apa! Ngara ne pu. Na, ninu ing kekatamung parish priest? Ngana kanu ning katekista. Mekibat la kanu, agnan-agnan. Itang paring mataba! Ngara. Ay, Ginu ku, ne pu. O, siyempre, anak la rin. E da na ku man makaing kakilala, mekad mipapalabas la ken, o kaya abe yu sisimba. Anya pin pane rang daramdaman ing paring mataba, ne pu. Nung pangutang yu ku pu outside Bulaon siguru, ing sabian da kekayu, ninu i Apung May, ninu i Father Imar Docampo, pakibat da kekayu, he's the parish priest, ngana. of Good Shepherd Parish, sa Tio San Fernando, Pampanga. Pero ngeni, ing aku mangutang kekayu, ninu aku kekayu? Lima ta nang banuang miyabe. Mekad atin na kung balu tungkul kanaku. Ay, Among May, matalik yang manganyan, ngayu. Manyaman yang matudtud, ngayu, ne pu. O kaya, buri na niyan, masaya mung masaya. Pero akakit mu na atin na kung pamangilala kanaku. Mengari ya mung anti kanini ing kang Pedro. Pisyag na ing tiwala, ing keyang kasalpantayanan at ing keyang kapanwalan king Ginung Jesus, anting Mesias, anting Anak ning Dios a mabie. Kaluguran kung kapatad, ngaku pin kekayu nandin, mibuklat kang Pedro ing sikanan, mibuklat ing leadership kang Pedro, mibuklat kang Pedro ing gelingan pamuntukan ngana keng kekatamung Santa Iglesia. Babo niting batu italakad ke ing kanakung Santa Iglesia, ngana ning Ginu, at penwala ne kang Pedro at pigkalub na la deng susi. Ngaku pin sasabi, anggang ngening panaun a iti, alang patanat no pa muring pagkalub ning Apung Ginu deng susi kekatamu. Ing susi pu adwa ya gamit, e wari. Pwede meng ibuklat, pero pwede mya namang panyara, ale? Pero, o ining binye na kekatamu ning Apung Ginu, dininan na katang freedom, dininan na kata pung kalayan. Bang kanita, ing susi ngayang gamitan taya, pwede talang ibuklat ding aliwa, pero pwede tala namang isara. Ing panagkat na ning Apung Ginu, ibuklat la ding aliwa. Bang kanita lakwas lunto ing kayapan da. Ban lakwas mangibabo ing ganaka ra, at bigit king sabla mibuklat ing kabanalan karela. Ini pu, karen mung taung makapadurut kekatamu, agawa ta na ini. Halimbawa, karen nang miasawa, ne pu. Pane kung sasabian ini, potang atin ku pung kakasal. Ngaku sumabi keng lalaki, ing asawa mu, ngaku, dakal pa ing kayapanan niyan. Dakal pa ing ganaka na ibuklat mu king kekayung bie talasawa. Ika man, ngaku keng babai, bring out the best in your husband. Dakal pa yan ing mayap at masanting, ngaku. Nya pin keng English, e wari pu, ikaus yu kareng kekong asawa, my better half. Ale? Uling he or she brings out the best in me. Makanyan la reng miasawa. Kasi pu neng kaisung mipagloloko pa, ay, mapagkunwari kayu mu. E? Potang paglolo kayu. Hanapin, you always put your best foot forward. Metung nang simpleng kutang, iko lalaki, anyang mamaglolo kayu. Minarap ko kareng paglolo nyung e pa minarap ke salamin? Andiyan, ditak ali e. Ketang panaun tamu, jejel ka pa nga lang patugut, ne pu. Tsaka ka pa, tsaka ka papogi points, siyempre, bayu ka lugub keng paglolon mu. Uy, kung babai, makanyan mu naman. Potang kinatuk ya ing maglolo keka, kabud mu nya buklat ing pasbul. Alisa, marap ka pa ke salamin, lawen mu, pante la reng kile ku, nga mu, kilay is life, ne pu. E me nga sabe-sabe ing lipstick ku, potang malagu na kang malagu, kanta me pa ibuklat ing pasbul. O, e di masanting ampong malagu kayung lalto. Pero potang miasawa na kayu, aro Ginu ku, lunto na ngan yan, ne? Mumuna yu pang bengi. Diyos ku, ing pekasalan ku ata, generator ya, nga ning babai. Alang patugut a yalakak, ne pu. Kaya mipalawe ne man ing lalaki keng babai. Ay, Diyos ku, balamu kasiping keng gripu, ngana, o tutulu ya wawa ing babai, lagu na pa mu, ana. Kantangan lunto, potang miasawa na kayu. Detang kainan, detang matsura, detang kakulangan, wa, tutu yan. Pero aliwa mu ita. Keng bie miasawa, buklat mu ing kayapan na ning balang metung kekayu. Dakal ya paganaka a pwedeng ipalwal, kayapan, pati na kabanalan. At ini mibubuklat aldo-aldo ning pamiyabe yu. You continuously discover the goodness and kindness in each one of you. Kareng anak, napun pu, mengumpil kaming almost, sabi ku pin, more than 400 children. Ing kekatang arsobispu, meyamayor gu karela. Ngana sasabi, deng anak karene, they are full of possibilities in life. Karakal da paintungulan keng bie. Mangaring itamu ing maging susi para karela, ne pu. Mibuklat ing mas masanting at maslag a kinabukasan para karing anak kareti. Buklat tayang masalese ing kinabukasan da. Aliwa sana itang potang akit mu reng anak, "Ikayung anak, makanyan na kayung talaga. Ika, bakla ka talaga buntuk," nga mu. "Ika, makanyan na ka mu, gana ka ken," nga mu. Aro, Dios ko, ginamit me ing susi para ketang panyara, ne pu, misara la. E mu biklat. Gamitan ya ing susi, ngana ning Ginu, ating mayap a balitang pigkalub na kekatamu, ibuklat tala ding kayapan at ganaka ing kabanalan king metung at metung. In the process, my dear friends, kabang gagawan tamu ini, e tamu amamalayan, mibubuklat ya pala ing kayarian na ning Apung Ginu. Bakit? Kasi mas mangibabo ing mayap, mangibabo ing ganaka, mangibabo ing kabanalan, at ing kayarian ning Dios, it's all about this, sale? At e mu mu naman amamalayan, ika mismu, towards the end of your journey, biklat mu ne pala ing kayarian banua at malualas kang milub. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ning kasalpantayanan king Dios a Ibpa tamu at karing Jesucristong Anak na, manalangin tamung mitmung kapanaligan, samantalang atangan pung sasabi, Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan keka, ipanalangin mi ya i Francisco a kekang Papa, a nung kenu no pigkatiwalang Jesus ding susi ning kayarian. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan keka, ipanalangin mi la ring taung mekaramdam na kang Kristo. Dapot makanyan man, e pa metagkil king kasalpantayanan keka, miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan keka, ipanalangin mi la ring taung kalupa mi a manalipus da karing kekang talasalpantaya at king kekang iglesia. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan keka, ipanalangin mi la ring Kristianung daralan kasakitan at lulupigan da. Dapot makanyan man, manatiling matibe king karelang kasalpantayanan. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan keka, ipanalangin mi la ring sablang bininyagan, maging matibe, mabie la sanang batu ning kekang iglesia, a ning bie ra papasyag da ing kasalpantayanan keka at kang Jesus. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, mitmung kapanaligan keka, ipanalangin ming ibie mu kekami ing kasalpantayanan ning apostol mung Pedro, bang akilala mi ya, tanggapan at tukyan ing Anak mung Jesucristo. Miyabe-yabe ngaming manalangin. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, manalangin ke keka kambe ring kabilugan mung Iglesia. Matampara ka sanang apagsilbian king saup ning sarili mung sikanan, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gewa na keng balayan mu, king kekang lugud, pagkaluban mung kapayapan at pamisanmetung ing kekang Iglesia. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami king manipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, nyang mi ngan manalangin. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na kapirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Gaganakan pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen. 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 Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, pasulungan na karing pusu mi ing pakayap nang upaya ning kekang lugud. Antabayanan na sana at panimunan ing kekaming pamagkapilit munye tula keka karing sablang bage. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. Ala pu second collection, lukluk kayu mu. Mapilan mu pung announcement. Muna pu, keng September 8, fiesta na na pu o kabaitan na, birthday na ning pakamalan tang Indu ing Birhen. At keti Kapampangan, balu taya pu ining debosyun tamu king Virgen de los Remedios. This year pu, ing solemnidad, pangamuro na king Birhen, maganap ya karin king Capitol grounds, gatpanapun ya pu ngeni, alas 3 ne ning gatpanapun ne pu. Pero bayu ita, itamu pu anting metung a parokya, magnovena tamu. Pagsadyan taya ing kafiesta ning birthday nang Mama Mary, e pu keni pisamban. Ditang siyam a aldo, dumurut ya pu karing mialiwang komunidad a sasakupan na ning kekatang parokya. Nya pu king Martes, iyatad na la deng Mindu ing Santo Cristo del Perdon at ing Birhen de los Remedios karin king San Rafael. Uling panga-Miyerkules, tipa ne pu ing novena. So, first day of novena, San Rafael. Kaya pu miras ya Summerfield. Summerfields, miras ya Barrio Bulaon. Barrio Bulaon, miras ya pu Houseland. Houseland, minta ya pu king Phase 2. Phase 2, kaybat pu karenin nang distritu, kilub na ning parokya. E wari pu ing parokya tamu, ing resettlement, dinivide taya into four district. Saktu la pu siyam la deng komunidad, siyam ya ing misa. Pota pung datang ya ing Birhen, most likely mga bandang 6, 6:30, ne pu? Hanggang alas 10 ning bengi, mangadi, rosaryo, o kaya silent prayer, atyu pu karetang mamuntukan ketang kekayung lugar. Kaybat na nita, at 10 o'clock, misara ya ing bisitas. Panga alas 8 ning abak, magumpisa na naman. So, mangadi na namang rosaryo pati ngapun hanggang alas 5. Alas 5 pu, mika-formation talk about BEC, Basic Ecclesial Community. Ne pu. At 6 o 5:30 or 6 o'clock, magmisa ne pu ing paring mataba. Ne pu. At kaybat ning misa, lumipat ne ketang tutuking community. Hanggang miras ya pung pasibayu keni king pisamban by September 7. Atin tamu pung selebrasyun kanita, salubungan taya ing birthday nang Mama Mary from 7 o'clock until 12 o'clock in the evening. Atin na pung harana kay Maria, atin na pung tambuli kay Maria, atin nang Living Rosary, at mialiwa pung activities hanggang 11 o'clock on 7, magmisa ku pu, ne pu. Salubungan ya pin ing birthday. So, oreni pu reng activities a riyan. Ngeni, metung pu kareng karakter na ning Birhen de los Remedios, ya pin pu ing lamak. Den pung keng pisamban a organizations, ministry ya man yan, mandated ya man yan, ikayu ngan pu, Bininan kayung envelopes from the Archdiocese of San Fernando. Pero migit karen, ditamu na ngan, balang bale Katoliko, bidinan mu naman pung envelope para keng lamak. Den pu e la punta keng paring mataba, ne pu, ali la, ali la keng paring mataba ren. Nune, tipunan ta la anting lamak, a ipamie tamu pu kareng kaparokya tamung migit mangailangan kesa kekatamu. Balu ku pu mangailangan ta ngan, pero ating mas migit mangailangan kekatamu. Pare ku pu sasabian, mas manyaman ing sasaup kesa keng sosopan, ne pu. So, deng lamak kareni, tipunan la. Mengari mu pung panyawad keng birthday gift i Mama Mary kekayu. At detang birthday gift na, pagregalu na no man kareng mas pakamalan na retang mas migit mangailangan kekatamu. Ing parokya tamu pu, makatapat pa banua, mamie ya pung saup. Munang dili, balu ye ngan ini, Secret Santa, every December, sung Pasku. Karas na pu ning anniversary, sung March, mamie tamu mu naman. Sung migfiesta ya ing Sacred Heart of Jesus, mamie tamu mu naman. At pota pung birthday nang Mama Mary, mamie tamu mu naman. Every year ta na pu gagawan ini. Nya pu sana, abe-abe tamu anting metung a parokya. Nung pung dakal ing alikum tamu this year, dakal la pa mu rin pu reng makaelbug kareng kabalen tamu. So, itang sumobra karetang pamie tamu kareng kaparokya, ibie tamu pu karetang kapatad ta naman anggang ngeni mialbugan pa, ne pu. So, ita pu ing kekatamung kapagmasusyan para keng September 8, atin ko pung kutang. Metung mu naman pung pakisabi ku, novena ya pu yan. Sana pu, aliwa mu itang potang makatutuk ya kekatamu, kanita tamu mu simba. Sana pu, from day 1, nung agyu tamu anggang day 9, anggang ketang kafiesta na, abe-abe ta pu sana anting metung a parokya, magsadia at salubung king birthday na ning pakamalan tang Indu ing Birhen Maria. Ne pu? Apat la mu. Ne pu? Ta merakal la, 10 na la. Salamat pu, talakad tamu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ibuklat ta ing kayapan at ganaka king metung at metung. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.